Hello, Ate Nia. Hello. Hi, Ma. Ito. Ama, 7 feet. Tama. Ba't malalim na dito? Hi, Ate Nia. Enjoy na enjoy ka dyan ah. Hello, Ate Nia. Ate Nia. Hello. Kaway-kaway ka pala. Ano mo ito ba? Yun, no? Oh, diba? Galing. Yan. Enjoy na enjoy ah. Sarap ah. Parang natutulog lang ah. Ha? Opo. Swimmer po. Swimmer. Nakaupo naman ako, hindi lang nakaiba. Oo. Galing ah. Saan napapalay? Sarap maligo. Swimmer talaga Ate Nia. Bye. Pahinga muna ako. Galing talaga oh. Ba't hindi lang papagagawin ko? Andoon, kunin ka? Sige, wait lang. Kunin niyo muna, guys. Kunin ko muna guys. At mag-swimming siya with goggles. Sige.